Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo ntah pe warta jemaat i bas Minggu 25 Oktober 2020, igelari Minggu 20 kenca Trinitatis atau Minggu Zending. Si erdahin i bas minggu enda, si nehken khotbah, pendetanta Pendeta Deci Kinita beru Sembiring, si mabai liturgi, Pertua Rosiana Yanida beru Ginting. Momo ibabai Diaken Winner Lorizona Tarigan, organis Mauren beru Ginting ras song leader Hesron Surbakti ras Haryanto Tarigan. Kerna kebaktin PJJ ras PA kategorial, runggun ngataken bujur man kerina jemaat, bage pe kerina serayan si enggo muat bagin i bas PJJ ras PA kategorial si enggo ilakoken minggu si lewat. Untuk PJJ minggu si reh enda banci sinen i bas momonta kerna jadwal ras serayan Tuhan si melayani. Iajuk kami runggun gelah kita kerina banci muat bagin i bas kerina PJJ ras PA kategorialta, gelah ertambah-tambahna kita si terlibat ntah pe muat bagin i bas PA-PA ras kategorialta enda. Selanjutna kerna berita perpulungen. Rikutken situasi ras kondisi i bas kotanta Balikpapan kerna COVID-19, maka kebaktin Minggu, PJJ, ras PA kategorial tetap ilakoken i rumah masing-masing perpulungen. Enda silakoken lewat media online ras offline seh waktu si langa itentuken. Kerna persembahen kolekte kebaktin Minggu, enda banci sisehken alu transfer ku rekening runggun setiap akhir bulan, enda guna banci ibukuken ras nehken sortase ku klasis, adi cash, secara cash enda banci siserahken langsung man bendara runggunta. Selanjutna kerna persembahen perpuluhen bage pe persembahen bulanen, enda banci siserahken alu transfer ku rekening runggun, ras adi secara cash, enda banci iserahken man bendahara runggun ntah pe pertua diaken i bas sektor. Selanjutna kerna kolekte kebaktin PJJ, enda banci siserahken man pengurus PJJ alu cash ntah pe alu transfer. Pengurus PJJ ngelaporken setiap bulan ku runggun bagi semalna guna banci ibukuken ras isetorken sortasena man klasista. Selanjutna, kerna kebaktinta sendah tanggal 25 Oktober 2020, enda silakoken ngawanken man anak-anakta, e me tergelar Rionaldi Ginting, Gisela beru Tarigan, Reni beru Sembiring, ras Adastra Peraspera Tarigan. Bagi semalna maka persembahen kolekte enda sipedalan dua kantong i bas kebaktin minggu enda. Man anak-anak kami si ngawanken kebaktin, persembahen khususndu banci kari iserahken ku bas kotak si isediaken runggun i arah lebe. Man orang tua kekelengen kami ras bage pe keluarga, enda si enggo iserahken amplop khusus, enda banci kari tamandu amplopndu bas meja i lebe-lebendu, kari kami arah runggun si muatsa. Bage pe man perpulungen kerina untuk persembahan baik si pertama ras si peduaken, enda bagi semalna banci ilakoken secara transfer ku bendahara runggun ntah pe iserahken secara cash. Selanjutna, kerna katekisasi reguler periode tahun 2020 seh tahun 2021, bulan Oktober 2020 enda enggo ibuka pendaftaran i bas runggunta. Piga-piga persyaratan umum e me enggo ngaloken peridin ntah pe baptisen, usia minimum 15 tahun i bas benaken erlajar, janah mengisi formulir pendaftaran. Formulir banci ibuat i bas pertua Bapa Cika Ginting ntah pe sekretaris runggunta. Selanjutna, kerna amplop kerja rani tahun 2020, ulih kerja raninta enggo ialoken runggun lit 49 amplop, ras total si pepulung lit buena 24.970.000. Janah ulih kerja rani enda 60% tading i bas runggunta, e mekap sebesar 14.982.000, ras 40% isetorkan ku Klasis Jakarta Kalimantan sebesar 9.980.000 rupiah. Runggun ngataken bujur man kerina perpulungen si enggo muat bagin i bas kerja raninta i bas tahun 2020 enda. Selanjutna, enggo ialoken perpuluhen i bas jemaat nari, enda runggun pe ngataken bujur man perpulungen, Dibata si masu-masu ras si mereken keriahen ukur man bandu kerina sada jabu. Selanjutna, kerna keuangen pembangunen untuk saldo minggu enda, lit buena 49.185.092 rupiah. Bage pe selanjutna perpulungen si erulang tahun i bas minggu enda, e mekap permatanta Wangi Oktaviani Beru Ginting i bas tanggal 24 Oktober, runggun mengucapken selamat ulang tahun man bandu anak permata kami. Enda momo gerejanta i bas minggu enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Zending. I ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna, kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, muat bagin ras nerusken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Alu mehamat, iundang kami gelah perpulungen banci tendis. Mari radu ras sipuji Tuhan Dibatanta, alu kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, bait si pemena. Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda. I bas gelar Yesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia nemani kita seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan atau invokasionta i bas minggu enda si terbuat i bas Lukas pasal 4 ayat 43. Bagena nina Kata Dibata. Tapi nina Yesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sabap guna ngaloken si e me Aku kap isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 217, baitna si pemena. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Beling si mulia, pebingken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si sulit, sembah Ia memadi. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa erkelang-kelangken Pemberita Si Meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu, arah Perberita Si Meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangki tole puji-pujinta man Tuhan alu ngendeken KEE GBKP nomor 218, baitna si pemena saja. Enggokenca seh i bas paksana, radu ras me kita rete kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage bas soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la jengka min ternila, musim barulah madin. kengasupen guna erberita. Ngida belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ngendeken KE GBKP nomor 440 bait nas pemena saja. O Bapa, salah lep aku kutendeng, dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Mepuah atendu min erkite keliasndu, sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Perpulungen asa bancina mari kita tedis. Pedah Dibata si mengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si mengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar, iberekenNa man banta kuasa arah kesahNa guna mpegegehi pusuh pertenta. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu ngendeken KE GBKP nomor 322, baitna si pemena saja. Si pembaken Berita Si Meriah, si pertama banci pulang, si pentar jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kurasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Perpulungen enggo banci kundul. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, ogenta si pemena i bas minggu enda si terbuat i bas Padan si Dekah, Jeremia bindu 2 ayat 1 seh 3. Jeremia pasal 2 ayat 1 seh 3, enda ioge kami secara tonggal i bas mimbar nari, bagenda nina Kata Dibata. Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu Aku, tupung tangtangna kam Kuempoi, ikut-ikutndu Aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, Aku kap ngenca si mada kam. Kupeserapken kam jadi sikerajangenKu. Man kerina kalak si ernembeh ate bandu, Kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Bagenda kata Dibata, tuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipesikap pusuhta i bas kentisik kita ngoge Kata Dibata ras merenungkenca. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas wari Minggu enda, wari i ja kami banci megiken Kata Dibata, jumpa ras teman-teman kami sada kiniteken, amin gia piga-piga kami harus ngelakoken peribadahen i rumah. Enda kerina Tuhan, pengataken bujur kami man bandu, ertedeh ate kami tetap ndalanken katandu. Kentisik enda pe Tuhan, kami nadingken kerina dahin-pendahin aktivitas kami, guna banci idemi salu katandu, gelahna kami tuhu-tuhu maba pusuh si ertedeh ate megikenca ras pe ipegegehi ndalankenca. Sampati kemahenndu Tuhan si ertugas meritaken kata enda gelah radu ras kami kari banci ipegegehi kuasa Kesah, dalanken i bas kegeluhen tep-tep wari. Terpuji Tuhan, arah Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badia si jadi bahan perenungenta i bas wari Minggu enda. Sibuka i bas Perbahanen Rasul-rasul, pindo 15 ayat 30 seh 35. Perbahanen Rasul-rasul 15 ayat 30 seh 35, sibacaken tapi siogeken kari alu antiponal, i ja i bas ayat 30, kerina kam diberu, ras ayat 31 dilaki, bage kari kita pegancih-gancih ngogekenca dilaki diberu. E maka mari sibenaken bagenda kata Dibata man banta. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, iperberkatna perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. I bas wari Minggu enda meriah kal ukurta. Banci denga kita ibereken Dibata kesempaten guna ngoge kata Dibata, guna banci ipegegehi. Sabap banci min ibayangkenndu bicara labo lit media-media si banci denga ipake enda bas paksa pandemi. Lanai banci lit kesempaten kita ras pulung, tentuna enda pe menjadi sada ketedehen ate si mbelin i bas jumpa ras Dibata. E maka bapa nande turang ras senina, tugas selaku kalak Kristen tidak hanya mendengar firman, tetapi juga menjadi pelaku firman. Em rusur kal sibegi janah sibelasken i bas kegeluhenta, guna memotivasi diri, menggerakken ka ngulihi pendilo Dibata bas geluhta. E maka, i bas Minggu Zending enda, GBKP sangat terkesan dengan pelayanan si ilakoken para misionaris Zending, em si mpeturah kiniteken beritakenca ku belang-belang taneh Karo. Ya, e maka seh ngasa wari si sendah pe lit denga gerejanta GBKP guna ngajar dingen meritaken Kata Dibata. Rikutken temanta enda, e mengajar dingen meritaken Kata Tuhan, bapa nande turang ras senina, adi megi tema enda, ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Biasanya sebagian besar dari kita pasti terbersit di pikiran bahwa, ya, itu kan kerjaannya serayan-serayan Tuhan. Adi ngajar dingen meritaken Kata Dibata em dahinna kalak si enggo sekolah teologia, kalak si enggo secara khusus ipercayaken man bana sada tugas ras tanggung jawab guna ngajari jelma si nterem. Uga ia banci kari nandai Tuhan e. Uga maka kalak e banci turah kiniteken si paguh e. Tempa-tempa kita jarang kal memang adi, ya, mari siberitaken, siajarken Kata Dibata enda mis kak situduh temanta si mungkin iakap lebih metunggung dahikenca. Tapi tek kami, kita kerina si rusur enggo megi Kata Dibata, lanai bo siban baleng-balengna, sukat-sukatna, batasan-batasan dalam memberikan pengajaran dan memberitakan firman Tuhan. Sabap kai, bapa nande turang ras senina, sada sisi memang payo serayan Tuhan e tugasna ngajar, dingen pe meritaken Kata Tuhan. Tapi perlu kang siinget maka pengertin si bage langa lengkap. Kepeken man banta kerina, aku ras kam, labo lit batasen maka pandita serayan Tuhan tah pe kalak si enggo ndekah jadi kalak Kristen ngenca maka ia banci ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Kepeken kita kerina me, em dahinta, em tugas. E maka mungkin pernah sinin, ya, lit kalak, mungkin kam pe, lit ka nge hal-hal si melekat i bas kam. Contohna, sipasang stiker, sisablon ka kata-kata ntah pe simbol-simbol si bertemaken kekristenan i bas kerina barang-barang si pake kita. Contoh misalna, sablon bajunta. Me lit kang bage gundari ari, sangana ngetren. Ayo, baju couple tidak hanya sepasang suami istri atau bas teman ngerondong bage, tapi nggo lit kang, ya, kompak satu keluarga. Bage ka pe mungkin lit kang siban ka tanda-tanda kekristenan enda i bas barang-barang handphone, laptop, ya, si rusurna pe i bas mobil, motor, siban stikerna, tempel-tempelenna nina kin, tulisanna misalna, "Yesus adalah jalan, kebenaran, dan hidup." Tentu, em rusur sidat me i bas kaca-kaca belakang mobil. Nah, e maka banci nge sibayangken, bicara em sitempel bas mobilta, sepanjang mobil enda erdalan, apai ka misalna lit ka kemacetan ntah pe tupung ngadi i bas persimpangan lampu merah, tentuna melala kal kalak ngidah. Banyak mata akan terfokus kepada tulisan yang ada di belakang mobil tadi. Melihat apai ka adi sipasang ia ukurna agak galang banci sioge ndoh-ndoh ndari, tentuna, ya, em salah sada cara yang sangat-sangat simpel untuk kita dapat memberitakan firman Tuhan. Jadi ula ka enda kari, ah, gampang nge ini ya. Tapi si mesukah e pe lemon-mon la sidahiken bage kira-kira. Ternyata pemilik mobil, kalau bisa kita bayangkan anding-andingen enda, la ia ngerana kerna ia erberita, erkhotbah i bas persimpangan lampu merah ndai misalna. Tapi arah stiker mobil si ipasangna ndai, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup," nina Yesus, situhuna ia sangana meritaken ka Kata Dibata, sabap ia mengutip ayat dari Johanes 14 ayat 6. Jelas, alu erbahan stiker ndai, enda salah sada contoh ngenca, la pe ngerana si mada mobil ndai situhuna ia enggo nuriken Kata Dibata. Melakukan penginjilan secara tidak langsung sebenarnya. Memang enda me cara sederhana, bagem kang ateta, tapi melala kang memang kedungenna hal-hal bagi kata kami ndai, sederhana sekalipun untuk mengajar dan memberitakan firman, kadang-kadang kita pun menolaknya. Ya, la kita nggit ngelakokenca man jelma si nterem. Melala kang idah kami, adi andingken kami ndai bagi stiker mobil yang mengandung ayat Alkitab, banci kang si idah, lit kang kalak, ya, sebalikna ilakokenna. Enggo ka hal-hal simbol-simbol kebencian yang ditempelkan dalam hal-hal yang kita kenakan. Ya, paling sering ini di baju ya, kalau yang aku sering lihat, atau di mobil bagendai. Aku orang Medan, jadi aku sedikit kalau pulang kampung kaget-kaget juga kadang. Ada di motor orang nanti ditempel gitu, "Kau senggol motorku, retak kubuat dada kau," kata gitu. Kira-kira begitu. Bayangkan saja kalau ini ditempel oleh setiap orang di identitas dirinya, di barang-barang yang dia pakai, apa yang akan terjadi, Bapak, Ibu, Saudara-saudari? Adi bicara ndai ia, ikatakenna Yesus satu-satunya jalan keselamatan dan hidup. Tentu ngogisa saja me malem siakap ari. Tapi sebalikna, bicara pengandingan kami ndai bagi kalak Medan, la kukataken kalak Medan bage, perban kami Medan nari maka la mbiar kal nurikenca te. Tapi bicara bage me si suratken kapndu, kai tambah malemna bicara oge, me mbiar nari bo kam, nenggol motor anak ah ndai, kukap banci retak ka dadanta enda, kira-kira. Ternyata ada identitas-identitas dalam hidup kita selaku orang Kristen, yang mungkin saja si mada motor kalak Medan ndai, kalak Kristen ka nge bage kira-kira, yang bisa saja membuat kita bukan menjadi orang-orang yang mengajar dan memberitakan kata Dibata, tapi enggo sebalikna si bahan. Ya, melalui apa yang kita tempelkan di dalam diri kita malah banci ncurnai gelar Dibata. Lit kang memang kalak, ya, kata Dibata kang banna je. Bagi kata ndai, Yesus adalah jalan, kebenaran, dan hidup. Ini salah satu contoh yang kami bisa sampaikan. Tapi dalam perlagu langkahna, ya, kleksoni kalak saja sitik motorna, la bagi ukurna, enggo ka ia ngisak-ngisak, belas-belas si uga apa pe banci belasken. Nah, ini kan terjadi, ya. Kami sendiri pernah menjumpai itu. Enggo saling memaki, padahal bas spionna ndai tanda salib bage kira-kira. Lawan bicaranya ini pun bukan pula yang berbeda, seri-seri kang. Em rusur si idah i bas kegeluhenta. E maka kita arusna sadar diri bahwa kita ini orang Kristen sama punya tanggung jawab untuk mengajar dan memberitakan firman dari segala aspek kehidupan yang kita miliki. Mulut kita, pikiran kita yang orang kadang-kadang tidak tahu sekalipun, atau bahkan tingkah laku kita, perbuatan kita yang bisa langsung menyentuh orang lain, ini menjadi satu pertanggungjawaban di hadapan Tuhan. E maka adi siukur-ukurken, kali jadi banci kita menghadapi sebuah tantangan. Adi wari si sendah iajuk kita, marilah kita ngajar dingen meritaken kata Dibata, tapi kadang-kadang ada tantangannya. Bisa datang dari diri kita yang menolak untuk menjadi pemberita dan pengajar tentang firman. Contohna kai? Mekatep si nin, "Mis, mbue kal keterbatasenta." Kita jarang sekali melihat keunggulan kita menjadi orang Kristen. E pe salah sada hal si perlu dikoreksi. Saat kita dihadapkan dengan sebuah panggilan Tuhan untuk melayani, yang kita lihat bukan, "Oh ya, aku punya talenta, aku punya kebisaan." Melayani Tuhan tidak hanya sekedar berkhotbah. Bisa dari bernyanyi, melukis, menulis, menari, melala talenta. Tapi mon-mon kita, leben sikataken keterbatasenta. Aku nguda denga. Bagaimana caraku mengajar orang yang lebih tua? La banci begiken kalak kataku e, adi aku meritaken kata Dibata. La aku beluh mbelaskenca. Nah, ini kan semua keterbatasan, ya. Aku pikir semua orang pasti mengalami hal yang sama. La kita nggit mis tampil, "Enda aku Tuhan, utuslah aku." Tapi mon-mon, sinin lebe, apa yang menjadi kekurangan saya? Sehingga kalau-kalau boleh itu menjadi alasan untuk kita tidak mau mengajar dan memberitakan firman Tuhan. Aku labo kalak si erjabaten, Tuhan. Aku labo lit sekolah kerna Kata Dibata, la lit sekolah teologi aku. Wajar nge aku la perlu ngajar ras erberita. I bas si e melala fokus kita i bas kebiaren-kebiaren denga. Ayo, sekarang tanya hati kita masing-masing. Sejauh ini apakah kita menjadi orang-orang yang masih mengatakan tidak? Si mejilena katakan tidak pada narkoba nina, tapi ula min kita pe kalak Kristen katakan tidak pada mengajar dan memberitakan firman. Bage kira-kira. Kita takut salah. Kita takut ditolak. Kita takut memberikan diri kita kalau-kalau ada sebuah kerugian yang besar saat aku melayani Tuhan dan memberitakan firman-Nya. Tapi, ya, mon-mon si jadi alasenta, la kueteh carana. Nah, ini alasan yang sangat klise. Langa kubeluh, nina kira-kira. Tapi mari, bapa nande turang ras senina, bicara Kata Dibata arah temanta wari si sendah seh man banta, jadi luah i bas kita dalanken kegeluhen tek man Tuhan. Mari siinget i bas 2 Timotius 4 ayat 2. Kataken i je, "Beritakanlah firman siap sedia, baik atau tidak waktunya, dan nyatakanlah apa yang salah. Tegurlah dan nasihatkanlah dengan segala kesabaran dan pengajaran." Di situ merupakan tanggung jawab yang bukan hanya disampaikan Tuhan melalui Paulus kepada Timotius, tapi kita me si gundari banci kataken menjadi Paulus-Paulus masa kini, Timotius-Timotius masa kini, si harusna kita pe ngasup ndalanken bagi si tersurat i bas pustaka enda. Ini motivasi, bukan malah yang menghambati. Nah, sekarang tinggal bagaimana kita? Apakah ayat-ayat dalam firman yang mengajak kita bersaksi ini menjadi sesuatu yang menjembatani untuk melakukan, menjadi dorongan motivasi? Nah, ini sekarang tinggal pada diri kita. Nggit kita ntah lang saling menasehati. Nggit kita ntah lang makeken kesempaten guna menegur adi lit salah, tapi labo kerna gelahna gejapna sekali ninta ka, labo bage. Tapi mari alu palas kekelengen dingen ukur si saber, bicara sehkenndu pe la dalanken kalak e. Maka perlu kang lit tantangen ningen e, tapi bukan menghambati perjalanan kita untuk menjalankan tema kita hari ini. Mari ajar dingen beritaken Kata Dibata. Em harus jadi sada hal si melekat i bas dirita, bapa nande turang senina. Lanai bo terpisahken pendilo Dibata enda man banta. Jadi nggak ada orang yang bilang kalau kami sudah lama jadi orang Kristen, kami itu ya sudah pasti otomatis lah itu mengajar dan memberitakan firman. Puji Tuhan adi bage. Tapi maun-maun bagi kata kami ndai, mis ka si nin, kai ya, si banci kari kuban alasenku man Tuhan e gelah la kal aku perlu kal sempurna i bas ndalanken kata. Mungkin arah pendahin, anak si kitik denga, mungkin sekolah denga aku Tuhan, melala denga cita-citaku, lenga aku jadi kalak bayak, lenga seh sura-suraku, melala. Tapi marilah, i bas kita ngueken enda, kita ngenin, melala gia si ngambatisa, kesiapan diri kita harus betul-betul dimatangkan hari lepas hari. I bas Matius 28 ayat 18 seh 20, inget, amanat agung, amanat si mbelin, si enggo isehken Dibata arah Yesus Kristus sope denga Ia nangkih ku Surga, katakenNa man ajar-ajarNa, "Laweslah kam ku kerina bangsa, bahanlah ia jadi ajar-ajar Yesus. Peridiken ia bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Ajari ia ngikutken kata ras pedahKu," nina Tuhan. "Janah ingetlah," nah, ini poin yang paling penting. Saat kita diperhadapkan dengan tantangan untuk menjadi pengajar dan pemberita firman, ingatlah i bas kata Dibata, Yesus tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Siaminken e, bapa nande turang senina. Digan gia waktuna nina Tuhan, ntah leben nge kari kedungen jaman ah, kedatangan Tuhan Yesus daripada akhir dari hidup kita, atau diluan pula nanti, sebaliknya begitu, itu adalah urusan Tuhan. Si penting gundari, ingetlah, bicara lit pagi pergumulenndu, hambatanndu i bas naksiken kata Dibata, ngajarken kerna si mehuli, maka Tuhan Yesus tetap ras kam seh rasa lalap. Lo tadingkenNa kita bas tugas si mbelin e. Amin pe mberat e padan Dibata man cikepen kita. Jadi itu sebenarnya tidak ada alasan untuk tidak melakukan firman Tuhan, mengajarkannya, atau bahkan memberitakannya melalui kehidupan kita hari lepas hari. E maka gundari pilihenna labo i bas kata siapa yang bisa dan siapa yang tidak. Ingat ya, kalau ada pertanyaan berikut temanta enda, mengajar dan memberitakan firman Tuhan bukan siapa yang bisa atau siapa yang tidak bisa. Tapi sekarang kita dituntut untuk menjawab siapa yang bersedia dan siapa yang tidak bersedia. Nah, bage me aturna menyentuh ku bas kegeluhenta, khususta me, "Aku bersedia, Tuhan." E maka ingat, Yesus tetap ras kam seh kedungen jaman. Jadi apapun tantanganna, mari sinin lebe. I bas pengalaman-pengalaman bas Pustaka Si Badia jelas kal isuratken kisah para rasul atau perbahanen rasul-rasul. Ndai enggo jadi sada bagin ingat sejarah bas jemaat mula-mula, ikataken lit dua pos pekabaran Injil yang paling, ya, boleh dikatakan cukup besar i bas abad si pemena kekristenan, e me i Jerusalem ras pe i Antiokia. I ja i bas Jerusalem, Pustaka Si Badia arah Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 41 seh 47, ngatakenca memang anggota perpulungen i bas Jerusalem enda ertambah-tambah beliganna. Lit lebih kurang 3.000 kalak bertambah, bertambah terus. E maka banci sikataken enda me pertumbuhen kalak Kristen si cukup mbelin i bas abad si pemena enda. I je me rasul mereken pengajaren si keleng-kelengen bagi ersenina, i je ia erlajar ertoto, erlajar guna setia ngelakoken lakon persadan si badia, janah tersinget pe i bas kegeluhenna maka kai si lit i bas ia e me guna pelayanen. Ini yang sudah mungkin terkikis ya kayaknya zaman sekarang ini ya. Di tengah gereja pe mon-mon kita ertimbang-timbang apa untung apa rugi. Tapi kalau kita melihat lagi pelayanan awal kekristenan, e labo lit si bage, sada arihna. Bahkan aku memberikan hartaku, memberikan yang ada padaku, rumahku, ataupun apa yang aku miliki untuk bisa menjalankan pemberitaan firman. Em salah sada hal si perlu isingetken kita i bas wari kita gundari enda, zaman enda jadi kalak Kristen. Bage pe i Antiokia, i daerah tanah Siria, em pe jadi salah sada pos pelayanan i bas paksa si e. I ja perpulungen mula-mula ikataken sebagai Kristen. Pertama kali ajar-ajar Tuhan Yesus ikataken Kristen, e me i Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 25 seh 26. Kristen e ertina pengikut Kristus. E maka adi la isikutken katana, kita Kristen KTP ninta rusur me bage, lit kepeken hal si mendasari i bas e. E maka i jenda pe, i Antiokia enda pe lit pengajaren perberita si meriah si memang nampati kalak si deban guna mereken pelayanan-pelayanan, erdiakonia ia. Nampati kalak si deban, ikirimkenna kai si banci itampatina kalak Kristen i daerah Judea ras si debanna. Semangat-semangat si bage me, bapa nande turang ras senina, si enggo ibenaken rasul-rasul nai, igeluhken i bas kegeluhen Kristen mula-mula. Aturna jadi PR ka man banta seh wari si sendah. Kita belajar dari generasi ke generasi melihat perjalanan sejarah Kristen, perjalanan sejarah gerejanta enda, kai man pekenan i bas kita ngajari dingen naksiken kata Tuhan. E maka, i bas si enda me kita ngenin perenungenta ndai i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15, ada hal yang melatar belakangi sehingga mereka pun harus melayani di berbagai tempat, saling mendukung di berbagai tempat. I jenda memang lit paksa, istilahna sedikit perbedaan pendapat kerna tradisi sunat i bas kalak Jahudi. Jadi, keselamaten me adi dalankenndu sunat e. I bas kita kalak Kristen tentuna bagi pengajaren Tuhan Yesus si baba, Paulus ras Barnabas paksa si e cukup melawan ataupun menentang pengajaren si bagenda. E maka ibahan me surat, sidang lebe ia, sidang Yerusalem, sidang mbelin, baba persoalan enda guna menetapken uga nge si ibahan nina. Jadi kira-kira kenca si e maka isuratken i bas Perbahanen Rasul-Rasul si oge kita ndai, maka kedungenna ibahan me surat pengelayasi, ya, ibahan me surat pastoral untuk dapat memperjelas isu-isu yang berkembang pada saat itu. Maka kalak Jahudi pe si enggo banci ia ngangkai Kata Dibata, si enggo tek nandangi Tuhan Yesus, ietehna ka i ja keselamaten si tuhu e. E maka i bas kenca dung pelayanen e isehken me surat guna mpeteguhi, iutus me Yudas ras Silas guna nehken berita pengembalaan enda man kalak si elai i bas paksa si e. E maka ndai ipeberkat me rombongen e ku Antiokia, i je Yudas ras Silas ngelai. Me banci saja nge ndai kenca dung berekenna surat enggo lawes ia berkat ka ia, me bage. Tapi kepeken si nin i jenda i bas ia ngajarken dingen meritaken kata Tuhan, kesempatan untuk mengirimkan surat penggembalaan e ipakeken ka guna mereken pengajaren lebih paguh man perpulungen paksa si. Jadi ermeriah ukur ia i bas perkunjungen e guna tambah-tambahi pemeteh ras pengangkan erkiniteken perpulungen si ielaina. E banci saja ndai enggo me ah tadingken. Tapi apa yang dia lakukan? Mereka bersama-sama bersepakat untuk bisa mengambil bagian pelayanan lebih. Iberitakenna, iajarkenna, guna paguh perpulungen e. Bapa nande turang ras senina e tentuna pe jadi penungkunen man banta. Bas muat kesempaten, ula kari bas ngendeken, "Hidup ini adalah kesempatan." Mejile kal si ban soranta. Tapi mon-maon, ini ada kesempatan untuk bisa mengajar dan memberitakan firman, kita nge si pemenana noganca. Kitalah yang bilang pertama kali, "Bukan aku, Tuhan." Padahal ada kesempatan. E maka bage me kita erlajar arah pengalaman i bas perbahanen rasul-rasul enda ndai. Alkitab mencatatkan bahwa walaupun pada saat itu, ya, Paulus dan Barnabas itu mengambil bagian lebih terlebih dahulu untuk melayani di Antiokhia, tapi utusan-utusan selanjutna pe ibuatna kesempaten e guna tambah mereken pelayanan ekstra man perpulungen e. Ia pe ermeriah ukur, nuriken si benar, mpepaguhi perpulungen. Ya. Bage me pentingna bapa nande turang senina pelayanan pengajaren ras pe erberita si meriah e. Dampaknya ini sangat besar adi nggit sibuat kesempaten-kesempaten ngelai. Jangan sia-siakan, perban banci kang kari la lit kesempaten kedua. E maka, rikut bahan ogenta pe ndai, Jeremia 2 ayat 1 seh 3, ikataken maka paksa Jeremia isuruh Dibata ndalanken tugasna, ia sempat erpenulak. Ada keraguan bagi kata kami ndai, mon-mon enda memang jadi tantangen i bas kita. Tapi i bas inilah beluhenna ngerana kerna kata Dibata, igejap maka Tuhan si nampati. Bangsa yang diperhadapkan pada dia adalah bangsa yang terkenal dengan kebebalannya. Tegar tengkuk nina e labo main-main. Tapi i bas si e, Jeremia tetap ngidah tanda ntah pe kuasa Dibata si pengasup ia. Tuhan dirasa betul-betul menolong i bas ia ngelai e, i bas kiningudanna, i bas kinilabeluhenna, idalankenna. E maka i bas wari si sendah, kita nginget Minggu Zending, Minggu pekabaran Injil, mula-mulana kal ku bas kutanta. E maka si inget gundari kai nge dampak si banci iterusken kita sebagai estafet pelayanan. Jadi seakan pelari estafet nge gundari tongkatna man banta bage kira-kira. Apakah kita mau berhenti berlari untuk mengajarkan dan memberitakan firman, atau kita mau ambil kesempatan dan ikut bersama-sama melayani, memberitakannya? Apai kai wari si sendah, enda lit anak-anak kekelengen kami, anak-anak gereja Tuhan. I bas kiningudanndu, umurndu lebih kurang, adi kuidah make upndu wari si sendah tambah kuakap dewasana sitik. Mejile. Bagi kam pe anak kami si dilaki pe bage kang, la ka kurang gantengndu wari si sendah. Kerna kai? Labo kerna umur, labo kerna kiningudan. Tapi i bas e, kerna Dibata wari si sendah mereken ka pendilo ras kesempaten man bandu. Mau nggak ini mengambil bagian dalam mengajar dan memberitakan firman? Ula kari bagi kata kami ndai, "Aku nguda denga. Permata pe bar sada wari denga," nindu ka kari. Permata pe sada tahun denga. Tande-tande tahunna, enggo 20 tahun kari kam jadi permata, enggo kam masuk ku Mamre Moria, e pe erpenolak denga. Nah, ini jadi tantangan kang man bandu. Tapi tek kami, maka bagi katana ndai, banyak alasan yang mungkin akan diperhadapkan untuk kita mengambil kesempatan memberitakan firman. Tapi marilah sinin penampat Dibata, sabap kita pe gundari i bas kinitekenta kalak Kristen adalah bekas pelayanan si enggo leben ndahiken dahin e. E maka gundari kai ninta me bage? Apakah kita mau? Apakah kita bersedia? Sekarang itu pertanyaan bagi kita. Luahta i bas wari-wari enda ngukurisa, tapi ula ka ndekahsa kam rukur. Kueken pendilo Dibata. Rukur denga aku enda pendeta nindu kari lalap ate kami. Banci ukurken, renungkan dengan dalam, tapi buat komitmen untuk mengatakan iya dan melakukan. Sabap labo lit sitik pe kemegahenta ikataken kalak sebagai kalak Kristen adi la kap sidalanken. Sitik pe labo lit kebahagianta, dame sejahtera bas kita, adi kita hanya mengemban nama sebagai murid Kristus tapi tidak menjalankan apa yang Tuhan kita mau. E maka marilah bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, kita menjadikan wari-wari geluhta pendilo Dibata, mengasah diri untuk mau diperlengkapi. Sabap bagi katanta ndai bicara ada tantangan, tapi kita tidak punya bekal, tentu kita talu i bas perdalinen. Banci kita kedungenna melus semangat e. E maka marilah bapa nande turang ras senina, dalanken bagi si perentahken Tuhan e, mengajak isi jabunta pe guna banci tetap ngajar dingen meritaken. Ngajar enda labo kap lalap tugas sebagai guru, dosen, ataupun pernatua, diaken, pandita, sekali nari kataken kami, kerina kita radu ras siajar-ajaren i bas Kata Dibata. I bas keleng ate Dibata. Mungkin lit teman si susah, i jenda kang kita beluh membimbing ia, beluh ngarahken ia. Si enggo ndabuh i bas dosa, labo ka maka sijugulken ia terbagesen ku bas jurang dosa e. Dengan cara mungkin kita mengasingkan dia, menghina dia. Banyak sekali terjadi seperti itu di komunitas kalak Kristen, e maka kalak lebih memilih tidak menjadi Kristen lagi. E maka mari, adi lit pe perbahanen si salah, si la bagi ukur, adi nina Tuhan ndai mari ajarken dingen beritaken carana e me, dudurken tanta, guna banci mpegegehi kalak si deban. Bereken hati yang penuh untuk bisa sama-sama melayani. Aku ras kam, kita ras-ras idilo Dibata, guna tetap ndalanken pengajaren, ikut ka pe mereken diri guna meritaken. Gelah kai si bahan kita enda jadi pujin man gelar Tuhan. Ertoto kita. Tuhan, kataken kami bujur man baNdu, i bas minggu kami nginget penampat Tuhan si makeken misionaris-misionaris zending, guna banci kami nandai Kam, Tuhan, arah bekas pengajaren ras pe pemberitan Kata Dibata si lakokenna ndube. Bage ka pe gundari seh me pendiloNdu enda man kami, Tuhan. BerekenNdu kami kengasupen, atan kami, Tuhan, ndahiken dahinNdu e alu keriahen ukur, si erburak-burak i bas pusuh si ngataken bujur. E maka Tuhan, bas pengalamen-pengalamen erkiniteken melala kal perbeben, melala kal tantangen kami. Tapi tek me kami, Tuhan, Kesah Si Badia ringan i tengah-tengah kami, mereken semangat gelah kami lanai erpenogan, tapi inget kami maka kuasa kesahNdu penampat Tuhan, jadi gelemen kami si mpegegehi kami. Terpujilah Tuhan, i bas bagin-bagin pelayanen, pemberitaan Kata Dibata ras pengajaren si banci ilakoken i tengah-tengah geluh kami. Sabap arah Yesus Juru Selamat si nggeluh, kami ngataken bujur. Amin. Bapa nande turang ras senina, enggo sibegi Kata Dibata, e maka marilah radu ras kita tedis, mari sibelasken me pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Gundari turang ras senina i bas Kristus, isehken me persembahen si mehulina si jadi tanda pengataken bujurta man Tuhan, sabap Ia mehuli ras melias man banta. Maka marilah begiken Roma 12 ayat 1, Kata Dibata ngataken man banta, "O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibatanta, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen, radu ras kari kita rende, i bas Kitab Ende-enden 289 bait si pemena saja. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si lindoenta, malem ateta. Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. I bas persembahen si enggo ipepulung, marilah kita ertoto, i bas syafaatta pe. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas perkuah dingen keleng atendu si banci tergejap, teridah kami, ngarak-ngarak perdalinen kegeluhen kami wari tep-tep wari. Seh ka me kami Tuhan i bas wari Minggu si badia enda, i ja banci kami erkebaktin, jumpa ras Kam, amin gia ilakoken kami alu recording, ilakoken kami i rumah kami sekalak-sekalak Tuhan, ras pe kerina enda tentuna la ngurangi ketedehen ate kami guna mereken si mehulina pe ku adep-adepen Dibata. Kami menikmati Tuhan, Kata Dibata si tetap mpeteguhi kami wari tep-tep wari. Kataken kami bujur janah iendesken kami pe bagin persembahen si enggo ipepulung, gelahna enda pe kari banci jadi sada gegeh man gerejaNdu guna ndahiken bagin-bagin pelayanen. Banci tuhu-tuhu tambah semangat kami, ngelai Tuhan, mereken kreativitas i bas pelayanan kami, amin gia wari-wari si bentasi kami enda i bas paksa pandemi. I bas e pe kami tetap erpengarapen Tuhan sampati kami, i bas kami ngelakoken bagin pelayanen subuk kebaktin Minggu. Ilakoken kami alu rekamen. Bereken kami, Tuhan, kesempaten guna ngelakoken si lebih mehuli ka wari tep-tep wari, minggu tep-tep minggu. Gelah arah pelayanen si lakoken enda jadi pujin man gelar Tuhan. Rikut ka pe i bas kami ndalanken PA, PJJ, kerina bagin-bagin si mungkin enggo terambati i bas ingan. Tapi mari Tuhan, mekuah ateNdu kami. Tetap kami nggit ipegegehi kar Kata Dibata si begi kami, iorati kami i bas persadan PA ntah pe PJJ, ilakoken kami alu media daring. Bage pe la kami lupa, Tuhan, gelahna kerina si enggo ibuat kami jadi bagin pelayanan enda labo sitik pe kerna kinibeluhen kami ngelitkenca. Meriah ukur kami enggo banci erdalan mehuli pesta kerja rani bas bulan si lewat, janah enggo me terpepulung kerina pengakun ras pe padan kiniteken perpulungen Tuhan. Enda me kari si banci nampati pelayanan i tengah-tengah runggun Balikpapan enda, rikut ka pe nampati i bas belang-belang gereja Tuhan, khususna Sinode GBKP. Bahanlah Tuhan kai si tading i bas kami enda pe, ipakeken kami, ierdangken kami, guna mempermuliaken Tuhan janah ulihna pe pagi tetap jadi persembahan si merim i adap-adapenNdu. Itotoken kami, Tuhan, kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin, rikut pe nehken persembahan perpuluhenna, ntah pe nehken persembahan pengataken bujurna, gelah paguh nteguh kami, la aru ate kami ndalanken wari-wari geluh kami. Bage pe secara khusus kami ermeriah ukur sabap wari si sendah kami banci ngalo-ngalo pertambahen perpulungen i tengah-tengah GBKP, khususna Runggun Balikpapan, ingawanken me empat anak-anak kami si enggo ndalanken tugas tanggung jabapna ielai i bas pengajaren katekisasi Kristen bas gereja enda. Sampati Tuhan gelah kai si iakukenna i adap-adapenNdu, kuasa KesahNdu ka kari mpegegehi ras mpepaguhi, gelah kinitekenna wari si sendah e, si iakukenna ku adap-adapen Tuhan i lebe-lebe perpulungen kerina, e pe banci cikepna seh ngasa pagi. Tuhan ndilo ia. I bas si enda tek kami labo kerna gegeh kengasupen orang tua, labo i bas gegeh kengasupen gereja ngajarken man bana, tapi peturahndu Tuhan, kuasa KesahNdu si ndilo ia milih ia, ras pe mpegegehi ia i bas kiniteken. Janah kentisik nari ilakoken kami pe liturgi man bana, bereken penampat kuasa KesahNdu ringan i tengah-tengah kami. Terpujilah gelarNdu i bas kerina bagin si lakoken kami. Bage pe la kami lupa Tuhan, ermeriah ukur i bas minggu-minggu enda lit kekelengen kami, anakNdu Tuhan Permata Wangi Oktaviani beru Ginting si bertambah umurna i bas tanggal 24 Oktober enda. Mari Tuhan, KesahNdu si Badia pe nampati kegeluhenna, bereken keriahen i bas ia ngejapken penampat Dibata ertambahna umurna. Lit ka piga-piga kekelengen kami si la tersurat gelarna, si ngejapken keriahen ntah pe kesusahen bas geluh. Iendesken kami ia kerina ku bas tanNdu Tuhan, gelah tetap megegeh dingen paguh. Enda me pertoton kami. Iendesken kami pingko-pingko kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, gundari idilo kami kam kerina senina turang kekelengen kami si atena ingawanken i tengah-tengah gereja GBKP Runggun Balikpapan enda. iogeken kami liturgi kalak si ingawanken tengah-tengah gereja GBKP. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta, si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda, teridah me buah pengakunna ndube. Sabap gundari me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikutken lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man kam orang tua ntah pe wali, ras man kam si ingawanken. O kam nande, bapa, orang tua anak enda. I jenda anakta si nikelengi kam, tedis ia i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen, gelah iakukenna me kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah, maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu, lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si enda sidengkehkenlah Kata Dibata si tersurat i bas Epesus 6 ayat 1 seh 4. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa, e me, gelah mejuah-juah kam janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam maka Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu e, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap? Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus kam megiken ras ngikutken Kata Dibata? Si peempat, erpadan kam alu penampat Dibata maka asa gegeh, asa pemeteh, ras asa buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sabap i bas GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata dingen terpujilah gelar Dibata. Adi tuhu bagi atendu, nindulah tuhu bagi ateku. Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Si Adastra Peraspera Tarigan, sialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Gisela Rimaila Caroline Beru Tarigan, sialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Reni Ramadan Beru Sembiring, sialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Rionaldi Ginting, sialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Marilah radu ras kita muji Tuhan i bas keriahen ukur. Sipuji Ia i bas Kitab Ende-enden 286, bait si pemena saja. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Enda me kekelengenta i bas Kristus si enggo jadi ngawan i tengah-tengah gerejanta. Ipujina me Tuhan i bas keriahen ukur enda arah ngendeken ende-endenna man Dibata. si enggo naruhken anak kekelengen kami enda guna ngakuken kinitekenna. Tuhan ka pe si mereken pasu-pasu, dame sejahtera, kesehaten ras keriahen ukur i bas kerina anak buah kekelengen enda. Gelah banci kami tetap pe njadiken jabu kami, jabu si erkena man Tuhan saja. Bage pe itotoken kami gerejaNdu Tuhan, kerina ngawali perpulungen si ermeriah ukur, sengalo-ngalo, keriahen enda ertambahna Tuhan, kalak si banci tek man baNdu. E maka pasu-pasu gerejaNdu Tuhan, gelah gereja enda pe banci jadi wadah pertumbuhan kiniteken, nandangi kerina ngawali perpulungen. Peteguhindu kami kerina Tuhan. Endesken kami maka geluh kekelengen kami enda, si enggo erpadan i adep-adepen Tuhan ngakuken kinitekenna. Sabap i bas Yesus Juruselamat si beru, kami mindo ngataken bujur dingen ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tanda meriah ukurta. Mari siendesken dage man Dibata persembahenta. I bas gereja enda kari kami pepulungsa i bas lebe gereja, bage pe kam kerina si erkebakti i rumah nari banci endesken diri i gereja bagi biasana. E maka i bas kita pepulung persembahen enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 236, bait si peteluken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah sibelasken perpadanenta man Dibata, ipindo kami kita kerina tedis. Perpadanenta guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Yesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibata? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari dage sipepaguhi perpadanenndu enda alu ngendeken Kitab Ende-enden 295 bait si pemena ras si peduaken. Meriah kal ukurku, meritaken. jenarilah sibelasken pertoton bagi pertoton si enggo niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, nina Tuhan man banta. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam, seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. KinirajanNdu.